Украинехь тӀамехь мел лахара Нохчийчуьра 60 вахархо вийна. Оьрсийчоьнан эскархошлахь луларчу пачхьалкхана динчу тӀелатарехь ши ницкъахо кхалхарх бен официалехь бакъ ца дина мехкан Ӏедалхоша. Къилбаседа Кавказан федерал гонашкарчу хьостано хаам барехь, уьш берриш а бацара бакъоларъяран органашца боьзна. Дукхахберш шайн лаамехь тӀаме баьхкинарш бу. Кавказ.Реалин билгал хууш ду Украинехь вийна дӀавоьллинчу 11 эскархочух лаьцна. ТӀехьа-Мартанан, Хьалха-Мартанан кӀошташкахь дӀавоьллина пхийтта стаг. Шелахь виъ. Цхьацца Теркйистан, Веданан кӀошташкахь, иштта Эвтарахь, Мескер-Юьртахь. Кхиболчу байинчу хаамаш тӀечӀагӀбан аьтто ца кхаьчна редакцин. Конфликт чӀагӀъяран кхайкхамаш бинчу Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира Украинера республикера шайн лаамехь волу тобанаш хьовсорах. Оцу юкъанна меттигера бахархой бертаза декхаре бо церан могӀаршка язбала бохуш дийцира нохчийн оппозицин блогерша. Махкара нохчийн эскархойн ковра новкъа йоккхуш наной болуш видео яьржира машанехь. Оцу видео тӀехь белхара дешнаш хеза, ерриг Нохчийчоь гӀаттахьара цхьа а хьажор вацара тӀаме бохуш. Кавказ.Реалина еллачу интервьюхь украинхойн шайн лаамехь вовшахтоьхначу Азов полкан эпсаро дӀахьедарехь, кадыровхой Украинехь гӀарабевлла шайн къизаллица, меттаза леларца. Цо бахарехь, маьрша нах кхерош видеош яхар бен кхин кадыровхоша деш хӀума а дац. Азов тобанхочо дийцарехь, Кадыровс эскаре кхайкхинчу нохчашна тӀом ца оьшу, цундела я йийсаре боьлху, я бойу уьш. Оьрсийчоьнан эскарехь тӀом беш бӀеннашкахь байинчу нохчех лаьцна дийцира хьалхо Украинерчу кхерамзаллин урхалло. Кремло нохчийн эскархой кхеро гӀирс санна лелош хиларх дийцира иштта бакъонашларъярхоша а, политологаша а. Оханан-беттан 6-гӀачу денна дуьззина я дуззаза хууш ду Къилбера, Къилбаседа Кавказера 283 эскархо вийна хиларх. Бакъдолу терахь дуккха а лакхара хила тарлуш ду.